Eesti inimeste elu on viimase 3 aasta jooksul läinud halvemaks. Sel ajal on riigis otsuseid langetanud Reformierakond. Kaja Kallase valitsemise ajal oleme jõudnud Euroopa kõrgeima inflatsioonini ja sügavaima majanduslanguseni. Mis kõige halvem, inimeste toimetuleku ja majanduse hävitamine maksutõusudega jätkub täis käigul. Ettevõtjad ennustavad, et Eestist võib saada Euroopa kõige kõrgemate toiduhindadega riik. On ainult üks erakond, kes tahab ja suudab valetamisega võimule tulnud Reformierakonna ikke lõpetada. See on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. EKRE on alati seisnud meie inimeste eest. Langetasime valitsuses olles makse ja pöörasime majanduse kasvule. Viisime ellu poliitikat, mis tõi hinnad alla. Meie valitsuse ajal maksis diislikütus alla 1 euro. Kutsun kõiki eestimeelseid inimesi koonduma meie erakonna taha, et lõpetada Reformierakonna režiimi märatsemine. Ühisel jõul suudame pöörata inimeste elujärje tõusuteele, kaitsta oma keelt ja kultuuri immigratsiooni eest ning aidata noortel oma kodu luua. Meie seisame sinu eest. Meie seisame Eesti eest. Sellest, mis moodi on Eesti rahvas jõudnud laulvast revolutsioonist röökiva kodusõjani, oleme palunud täna mõtted vahetama meie saate esimesed külalised, daamid ja härrad, siin kivi paperkäärid lokaalis, kui ka teise pool helendavaid ekraane, Peeter Oja ja Varro Vooglaid. Tere tulemast! Tere! Tervist! Ole hea, ole kristet! Tere Varro! Ole hea! Oled kristet, härrased! No Varro, Eestis on lahvatanud vaimne kodusõda, kui selgus, et Jüri Ratas on kutsunud valitsuskõnelustele EKRE, siis inimesed viskusid barrikaadidele, ühed Jüri Ratta ja EKRE kaitseks, teised nende vastu. Olukord on plahvatusohtlik ja Eestile kindlasti kahjulik. Ma möönan, et osa selle probleemi ülekeemisel on ka minu süü. Kas ka sinu süü, Varro? No, ma küll ei saa öelda, et ma mingisugust süüd tunneksin, sellepärast, et ma ei näe, et me ei oleksime kuidagi pidi sihtusõttes perekonna traditsiooni kaitseks või mina isiklikult kuidagi ülitulle valanud selles olukorras siin. Pigem vastu pidi, ma olen öelnud seda, et see on absurdselt ülevõimendatud, et tegelikult ei ole minu meeles selliseks hüsteeriaks erilist põhjust. Kõik need hirmud, mida on kirjeldatud, et nüüd on Eesti vagun siin rööbastelt maha veeremas ja me oleme katastroofi äärel, ei ole ju tegelikult tõsiselt võetavad. Eestis ei ole mingit natsismi puhangut, ei ole mingit fasismi puhangut ja tegelikult ei juhtuks mitte midagi ükskõik, kes selle valitsuse moodustaks. Suures osas läks elu edasi täpselt samamoodi. Aga sellele nii-öelda eelnev, noh, ikkagi see võib tule päris tühja koha pealt, eks ole, see praegune kisklemine ja praegune röökimine. Kas, kui sa oled tagasi mõtled nende paarile aastale oma tegevuses ja oma sihtasutuse tegevuses, kas oleks võinud midagi natukene võib-olla teistmoodi teha, oleks teadnud, et ta siin nii hirmsaks läheb? Kindlasti mitte sellepärast, et kuna asja, et oleks aetud hirmsaks nii või teisiti, ma arvan, sõltumata sellest, kas me oleksime tegutsenud või mitte. Asja on lihtsalt selles, et meil on olnud valimised. Valimistel on teatavad tulemused ja need tulemused on sellised, et esimest korda on Eesti Konservatiivsel Rahvaerakonnal realistlik väljavaade jõuda valitsusse. Ja see väljavaade on lihtsalt nii-öelda progressiivsemale osale ühiskonnast vastuvõetamatu. Ja tegelikult minu meelest see on see peamine probleem, mis meile siit vastu vaatab. Kas tegelikult me peame demokraatiat ühiskonnas selliseks väärtuseks, mis on kõrgemal sellest, et meil on mingisugused oma ideoloogilised eelistused, millest me lihtsalt keeldume taganemast sõltumata sellest, millised on valimiste tulemused. Aga sinu küsimusele konkreetselt vastates, ei, ma ei leia, et ma teeksin midagi oluliselt teistmoodi, sellepärast, et me oleme loomulikult töötanud selle nimel, et Eestis võiks toimuda rahvuslike konservatiivne pööre, püüdes anda oma panuse sellesse ja ma ei leia, et me peaksime sellepärast kuidagi häbenema. Peeter! Mis ja kes ja mida on teinud valesti, et Eesti on sellest laulvast evolutsioonist röökiva kodusõjani jõudnud? No, minul on küll väga keeruline öelda, eks ta niimoodi vaikselt, see on selline lumepalli efekt, eks ta vaikselt on hakanud kerima ja nüüd on palju on suureks läinud ja kui palju on juba suur, siis teda väiksemaks teha on väga keeruline ja see selles mõttes on muidugi päris nukker, et need asjad on nii äärmustesse läinud, aga mis puutub sellesse valimise ja valimistulemustesse, jah, eks ole ju harjutud nii, et see, kes võidab reeglina, noh, teeb, kuigi mingit seadust ei ole, aga kui osapooled leiavad, et teine variant on parem
ja nad leiavad ühise keele, noh, mis seal, mis siis teha? Mis siis teha? Et need, see retoorika, mis oli enne valimisi, teades, et poliitikud on väga kalkuleeriv rahvas, mõni rohkem, mõni vähem, et selline Eesti eest väljasolek on rohkem, ütleme, jääb sinna loosungi tasemele kuskil valimiseelsesse perioodi, siis noh, ega siin imestada ei ole mitte midagi, et ta selliseks on läinud, aga et selline kama jaa siin ümberingi käib, see, eks siin on mitu probleemi, muidugi, noh, EKRE on küllaltki selline teravate väljaütlemistega ja paljudele see lihtsalt ei meeldi. Arvo, sina oled katoliikle. Sinu väärtusi esindatakse, ma ei ütle, et seda tead sina, aga sinu väärtusi esindatakse tänases Eestis väga antikristliku retoorikaga. Räägitakse inimestest, kes meile mingitel põhjustel ei sobi, et nende pead peavad lendama, võrreldakse inimgruppe saastaga, prussakatega ja nii edasi. Miks on nii, et kristlike väärtuste pooldajate kõnetamiseks on tänases Eestis vaja kasutada seda sügavalt ebakristlikku retoorikat? Ma arvan, et ei ole nii tegelikult. Ma tean väga palju see kristlasi, kes on mures täpselt samamoodi selle asja pärast ja kellele see ei meeldi. Ja tõtta öelda isegi need inimesed, kes on sellist retoorikat pruukinud, peavad arvestama sellega, et nad on ilmselt kaotanud päris paljude kristlaste hääled. Just nimelt sellise liiga vänge retoorikaga aegajalt. Nii et ma arvan, et see eeldus isenesest ei pea paika, aga muidugi, mida tuleb ka selle juures öelda, on see, et noh, kes on nimetanud prussakateks kedagi või mis need teised väljendid olid, mida sa siin ütlesid, et inimsaaste, et noh, ma ei tea, et enteks juhtpoliitikud oleksid sellist väljendid kasutanud. Riigikogu liikmed, nüüd tuleva see Riigikogu koosses liikmed on seda öelnud. No jah, ma nimeliselt ei oskagi praegu öelda. Jah, ma praegu jätan seda nimetamata, aga see on kontrollitama pärast lähitan sulle, kus sa leiad need. Ei, aga selles osas meil ju mingit erimeelsust ei ole. Mina olen kindlasti seda meelt, et retoorikat ei peaks kasutama. Et ühegi inimese kohta ei peaks ütlema, et on prussakas või kuidagi dehumaniseerivad leksikat kasutama. Et see on täiesti ilmselt. Aga kus see piir ikkagi varo jookseb? Paljud inimesed ikkagi kurdavad, et seal sinu selle sihtasutuse kodulehekülje peale, sinu enda Facebooki kodulehekülje peale ka see arutelu aegajalt kisub nagu üle ääre. Käid sa seda seal kuidagi, ma ei tea, modereerimas või jälgid sa seda, kui kuidagi tundub, et see retoorika kisub sinna prusakate ja inimsaasta kanti, et sa kuidagi sekkud või kustutad või kontrollid sa seda, mis sinu seinte peal toimub? No kui ma näen, siis loomulikult kustutan. Et siin ei ole üldse mingisugust küsimust. Ja aga ma ei saa loomulikult öelda, et ma nüüd tegelen pidevalt selle kommentaariumi modereerimisega. Aga peaksid sa sellega tegelema? No mina olen alati lähtunud sellest lihtsast printsiibist, et mina vastutan oma enda väljaütlemiste pärast. Just nagu sina vastutad oma ja Peeter vastutad oma väljaütlemiste pärast, mitte kellegi teise väljaütlemiste pärast. Eks, et sul on ka väga palju fänne Eestis, ma ei saa sulle omistada mingisugust süüd sellepärast, mida nemad on kuskil välja öelnud, eks selle sinu seinal või kuskil mujal. Ja see on väga elementaarne ja oluline printsiib, sest et pidevalt üritatakse nagu gruppi käitumise eest kellelegi süüd omistada. See on minu mõnest vale. Aga loomulikult, jah, selles mõttes, et tuleks silm peal hoida sellistel avaldustel ja need kõrvale heita, kui see võimalik on, loomulikult. Peeter, mis sina sellest retoorika värgest? Ma käisin täna seal sinu Facebooki lehekülje peal, sul käib seal väga elav arutelu, jah? Kamma jah käib seal seal, jah, absoluutselt. Ei, see on päris lõbus, jah. Ei, mis ma ütlen, no inimene kirjutab, mis ta tahab, eks ma olen ka mõne maha võtnud, aga samas ma ei viitsi sellega, noh, tegelikult, see tundub päris koomiline. Minu jaoks on see koomiline. Tähendab, ta on kurb ja see on koomiline. Ma ise ei lähe kellegi leheküljele sõimama või midagi. Kui mul on midagi öelda, siis ma kirjutan, aga seal on väga palju sellist lihtsalt plärtsumist. Ja see, ta on sarnane tegelikult ja ka need portaalide kommentaariumite poole võibolla on samad inimesed, sest paljud on ka mitte oma nimel. Aga mis laiemalt üldse sellesse puutub, ma ei mäleta millega seoses, kust ma seda kuulsin, arvatavasti uudistes või oli Vikerraadios kuskil, et EKRE-t puudutas just see jutt, et juu, kui nad saavad valitsusse, et nende see kõnepruu ka muutub. Ja asja ei ole isegi konkreetselt EKRE-s. Minu nagu häirib üldse see, et see on ka kergelt selline silmakirjalik, et kui ma ei kuulu kuhugi, ütleme näiteks valitsusse või noh, et siis ma võin rääkida ükskõik, mis tahas. Aga siis, kui ma olen valitsus, siis ma juba hakkan kontrollima. Aga tegelikult see, sa mõtled ju ikkagi samu asju.
või tähendab, või ma saan valesti aru, et, et inimene ei mõtle, et see kui kuidas ta sõnastab, kas ta saadab otse kedagi pikalt või kaudselt, eks ole, pehmemas vormis, idee on sama, kui ta ei salli kedagi, siis ta proovib ennast vaos hoida ja teha seda teist moodi. Nii et no võt selline asi on inimeste puhul üldse, mitte ainult see valitsus, on minu jaoks on selline kerge ohumärk, ütleme sellise konkreetse mingi inimese puhul, ma võtan kindlasti sellise väikse reservatsiooni, et ta ei, noh, ta võib iga hetk muutuda. Varo, ma väidan, ja muidugi see ei ole jälle mingi niisugune üldistav väida, aga siiski, ma siiski usun, et väga paljud inimesed, ma ei jälle ütle, et kõik need 100 000 inimest, kellest räägitakse, aga väga paljud inimesed andsid EKRE-le oma hääle just nimelt selle retoorika pärast. Võt, mina olen väga palju kuulnud seda inimeste suust, aga mulle meeldib see, aga ma täpselt ju ei tea, aga nad aru räägivad nagu ausalt, nad mõjuvad kuidagi nagu ehtsalt, mõjuvadki, absoluutselt, aga nüüd on nad lubanud sellest retoorikast tõesti taganeda. Ja kui nad selle retoorika ära annavad ja kui nad sellest loobuvad oma ainsest nii-öelda poliitilisest kapitalist, oma ainsest poliitilisest väärtusest, usud sa varu, et nad on valmis oma ainsa poliitilise väärtuse ametiautode ja nende komisjoni esimeste palkade vastu vahetama? Tead sa, aga ma ei usu, et see tegelikult nii on. Ma arvan, et see eeldus kõlab niimoodi reljeefselt, aga ma ei arva, et see peab paika. Võib-olla ma ei tunne piisavalt hästi seda valijaskonda, aga minu kogemus küll ei lubasta kinnitada. Sellepärast, et enne kõike ikkagi endile anti hääl sellepärast, et nad seisavad oluliste põhimõtete eest. Mina tegin seda, ma hääletsin EKRE poolt, väga paljud minu tuttavad tegid seda ja ma arvan, et valdav enamik tegi seda sellepärast. Mis on need reaalsed printsiibid? See ei ole ainult retoorika. Ma tegelikult tean mõndagi inimest, kes ei hääletanud EKRE pärast, liiga krõbeda retoorika pärast. Ja ma arvan, et EKRE ei kaota mitte midagi. Kui ta tõmbab selles retoorikas natukene tagasi rääkida asjadest täpselt sama selgelt, täpselt sama kindlameelselt, aga ilma krõbedamata sõnadeta. Aga tõepoolest, nii palju kui minu kogemus tõbab öelda, see on riikliku iseseisvuse ideaal, see on rahvusriigi ideaal, see on perekonna ideaal, abielu, perekondlike väärtuste ideaal, inimelu kaitse ideaal, samamoodi demokraatia ideaal, väga paljud inimesteks oluline, et lubavad seista rahva algatuse õiguse taastamise eest, presidendi otsevalimise taastamisest, et sellel kõigel ei ole retoorikaga mitte midagi pistmist. Ja ma arvan, et see retoorika on ainult selline pinna virvendus tegelikult. Peeter, ega tegelikult ainult see EKRE ei ole retooriliselt krõbe, eks see EKRE vastustav pool loobib nüüd silti aga päris nagu kergekäeliselt. On võimalik, et nende EKRE valijate hulgas on mõni üksik neonats, aga valdavalt on need ikkagi inimesed, kes on kas oma eluga puntras või kes sellised mingil põhjusel vastustavad senised võimureid, valdavalt Reformierakonda ja sotsiaaldemokraatliku erakonda. Sina oled teinud Eestile 100 tiiru peale, küll näitleja, küll oma maa patrioodina. Kuidas seletada ingelinvestorile või kalamaja hipsterile, et Eesti on tegelikult palju mitmekesisem, kui ta võib olla kusagilt IT-konverentsi laua tagant või kusagilt vesipiibu loungist paistab? Sellised asja ongi inimesele raske seletada, kui ta ise seda ei taha. Et kas või ütleme, mul tuleb selle varo selle kodulehega, täna ma käisin ka su kodulehel vaadama, et seal ei selline mulje, sul oli väga palju toetajad seal, et no selline mulje, et nad varuleb täna sõtta õhtul, et selline tiim võin kaasa, pea vastu, nõita, no ükke lahing. Ärge nüüd mind alt vedage, mul on inimesed saadud. Küll need kaks teevad ära. See, ega inimesele on ju keeruline seletada, ega noh, ütleme, sellised markantsed näited või no kui me natuke eemaldume Eestist siia me naaberriigis suurel Venemaal, see on ju tüüpiline, kus inimesed on täiesti nii ajupestud ja nii kinni selles soveetlikus ajas ja muud ei olegi ja muid kanaleid, neil on ainult üks kanal, kus nad saavad infot, tal ei olegi võimalus teistmoodi, tema ilm piirdubki sellega. Ja minna seletama, mida on ka Venemaal püütud ju teha, et noh, et on ka mingisugune oppositsioon küll habras, aga midagi on, seda võeta kuulda. Ja meil väikses Eestis on ju sama, põhimõtteliselt sama mood ja mitte ainult Eestis terves ilmas, kui inimesel on oma kindel seisukoht, see võib olla eemalt vaadatuna väga, väga tühm ja pime, piiratud, aga see on tal ja sa ei tee selle selgeks. Kui sa ütleme näiteks siin, noh, mis on suur vaidlusteema on see sama, see e-hääletamine. No, mul ei ole mingit põhjust kahelda inim. Tähendab, mul, no, ma eeldan, et on seal on inimesed, kes on omala profid. Ma ei näe, et iga teine inimene Eestis on pätt ja kaabakas ja valelik. Ma usaldan neid. Ma ei saa ilma usalduseta elada. Ma usaldan ennast bussijuhi kätte ka hommikul, kui ma lähen bussi.
kuigi ma ei tunne teda. Ma ei tea, mis ta pähe lööb, ta võib ükskõik kuhu sõita. Nii et noh, et ma nagu teistmoodi ei kujutagi oma elu ette, aga noh, ma ei tea. Varro, kas lihtsalt niisugust Eesti inimest, konservatiivset inimest on võimalik panna armastama kallis ülikonnas keigarit, kes tõesti usub, et ainuke väärtust loov inimene on programmeerija või mingi matšade maaletooja? Nagu ta niimoodi mõtleb, siis on väga raske teda armastada ilmselt ükskõik kelle. No, see on muidugi stereotüüp, aga nad võivad umbes kuidagi niimoodi juba paista. No fakt on see, et tegelikult Eestis on kujunenud välja ikkagi väga selge klassiühiskond. Ma arvan, et me kõik, kes me siin täna viibime, mõtleme selle peale, et kui palju me puutume kokku inimestega väljaspoolt oma sotsiaalset klassi, siis see on ikkagi võrdlemisi harv juhus. Võib-olla liikluses, eks puutud kokku, autojuhid, eks kõik peavad samu teid kasutama. Autojuhtidele sa ei kontakteeru nende kohta. Ja sa ei kontakteeru, aga no ikkagi, eks ole, vaata, noh, kõik, eks ole, on sul Ferrari või on sul Moskvits, nad seisavad ikkagi kõrvuti Fordi taga, eks. Aga üldiselt sa lähed kodunt tööle, töölt koju, eks võib-olla juba poest läbi seal sega inimestega suhtles, elad ikka oma selle mulli sees. Ja mis meil nüüd Eestis ongi juhtunud, tegelikult on see, et see ei ole sõna kõlks, et meil on nii-öelda esimene Eesti ja teine Eesti, võib-olla ka kolmas Eesti, millel omavahelised kokkupuute punktid praktiliselt puuduvad. Nii et eks seda on tõepoolest raske saavutada. Seda ongi raske saavutada. Varro. Jüri Ratase järgmise valitsuse, kui see teoks peaks saama, juhtpoliitik Martin Helme süüdistas hiljuti Eesti naistearste jämedas ameti eetika rikkumises sellepärast, et need aitavad naistele aborte teha. Ma tean, milline on sinu positsioon abordi küsimuses, aga ma ei tea, milline on sinu positsioon Eesti naistearstide küsimuses. Kas sa oled nõus Martin Helmega? Ja ma olen Martin Helmega 100% nõus ja ma tahan talle öelda ka suur aitäh selle eest, et esimese poliitikuna on nii ausalt ja otsekohaselt nendest asjadest rääkinud. See, mida ta ütles selle esimese stuudio saates, mida siis naistearstide või Eesti arstide liit ka hukka mõistis, seal ei olnud mitte midagi vale. Kõik see on tõsi. See, et naistearstid teevad aborti, ei ole mingisugune paratamata osa naistearstide tööst. Üle maailm on palju naistearste Itaalias, Iirimaal, igal pool, kes keelduvad abortide tegemise osalemisest, sest see tõepoolest on vastuolus Hippokraatese vandega. On algse tekstiga, sina ei tohi anda naisele mingisugused vahendeid, mis kutsuvad esile tema sidaneva elu hävinemise. No see ei ole otsene tsitaat, aga midagi sellist. Praegu need tekst vist küll on natuke teissugune. Ja seda on muudetud, see kõik on välja võetud, aga see on isenesest ka väga märgiline, et Hippokraatese vannet muudetakse selleks, et teatav praktika heaks kiita, mitte ei hoiduta teatavates praktikates sellepärast, et need on vastuolus Hippokraatese vandega. Ja seda ei pea muidugi võtma jälle mingis sellise vihas, ütleme, võitlusena, eks ole, et nüüd tahetakse rünnata naiste arste või midagi sellist, nagu president täna osutas oma kriitikas Martin Helme suunal. Ei. Aga mis on oluline on see, et tegemist on reaalse probleemiga ja sellest peab saama ka normaalselt rääkida. Et kui president ütleb, et see on lubamatu, et Martin Helme sellisel viisil räägib, siis mina ütlen, et lubamatu on sellisel viisil presidendi poolt öelda, et teatud positsioon ei tohi väljendada. Võt see tekitabki sellised vihased reaktsiooneks, kui hakatakse kuulutama lubamatuks mingid asjad. Peeter, mis sina sellest arvad? Minu mõnes see on... Jah. No ma ei... Kui inimene, täitsa suvaline inimene, minu jooks suvaline inimene, antud hetkel Martin Helme, poliitik. Ei, no ta ei ole naljakas, minu jooks on lihtsalt suvaline inimene. Inimene, kes on suuga teinud selle, et ta on saanud nüüd riigikokku, suuga. See ei ole eriline kunst, et saada valituks, rääkida mida tahes. Võtab endale õiguse süüdistada moraalituses inimesi, kes on teadlikult valinud endale eriala, õppinud seda. Õppinud on professionaalid, annavad kogu oma hinge selleks, et aidata antud juhul naist. Minu ema oli ka medtöötaja ja ta oli ämmaemand. Need situatsioonid on palju keerulisemad. Martin ei tea tuhkagi sellest. Absoluutselt. Mina ka ei tea. See, mis tegelikult toimub. Ja kui me paneme mõtte, me võime vaielda selle üle, et millal algab elu, kas siis, kui toimub viljastamine, kas siis, kui inimene sünnib, kui tekib teadvuse, ükskõik. Selle üle me võib vaielda. Aga on väga olulised asjad. On oluline asi, sa ei tohi rünnata inimest, kes on teinud kõik selleks, et inimene, teine inimene saaks asjaga hakkama. Kui me kujutame ette, et naine, kes on vastu võtnud sisemas otsuse, et ta teeb, ükskõik mis põhjusel see ka ei ole, et ta teeb abordi. Ta on üksi. Me kõik oleme olnud üksi. Üks on rohkem olnud üksi.
oma mõtetega, oma piinadega, oma küsimustega. Ta peab lahendama väga suure probleemi enda jaoks. Naised ei lähe lippudega ega pasunavanfaaridega tegema aborti. Ja ei ole ühtegi künekoloogiga ämmaemandat, kes reklaamab ennast, et tulge ja hetkega olete 500 grammi kergemad. Mitte keegi ei tee seda. Ja niimoodi solvata lihtsalt arste, inimesi, kes on pühendunud, on minu mõelest lihtsalt sigadus ja häbematus. Ja, aga... ei, vaata, see oli mõttes huvitavalt ennem, kui diskussioon läks edasi. Me ei mõtlema selle peale, et kaks asja, mis on olulised selle vänge retoorika esile kutsumise juures, on see, et alati peab mõtlema esiteks selle peale, et miks inimesed hakkavad väljendeid kasutama, mida tegelikult ei peaks kultuurses avalikus arutelus kasutama. Ja osa sellest põhjusest on minu meelest just nimelt see, kui sa kuulutad mingisugused seisukohad, eks ole sigaduseks, eks? Ei tohi selliseid seisukohti väljendada, sest see on sigadus, see on lubamatu, eks? Ma see on täpselt selline retoorika, mida minu meelest ei tohiks kasutada. Sigadus on sellepärast, liiga palju. Jaa, aga oot. Teo, üks moment. Ei, ma küsin, et sigaduse sõna on liiga palju juba. Ei, sellepärast sa kuulutad täiesti legitiimse moraalse positsiooni väljendamise sigaduseks. Aga millega mina peaksin sinule sellega vastama? Ei, ma ei tea. Eks, vaata, kui sul on mõlakas, eks ole, ütles, et minu positsioon on sigadus, eks ole. No. Ja lähebki lahti ja hakkabki pihta, eks. Tegelikult, mida sa võiksid teha, ja minu täiesti sõbralik soovitus on see, püüa mõista seda positsiooni, mida Martin Helme väljendas. Ta on tegelikult, ma tunnen Martini piisavalt palju, ma võin seda täiesti kindlalt öelda, et ta on reaalselt mures sellepärast, et Eesti Vabariigis igal aastal rohkem kui 4000 pisikest last tapetakse ema üsas ära valitsuse rahalisel toetusel. See on asi, mida ei peaks ühes ühiskonnas olema. Miks on niimoodi, et... Sa ei kuulanud üldse, mis ma rääkis. Ei, ma kuulasin väga hästi, mis sa rääkisid, aga ma lihtsalt ei nõustu sinuga. Ei, vaat see on teine asja. Ma ei nõustu sinuga. See on teine asja. Ja ma põhjendagi, miks ma ei nõustu. Aga see, kui inimene on näiteks üksi, kui naine on üksi oma probleemide... Tegi vaidle vastu, et on keerulised inimlikud situatsioonid, aga on olemas elementaarsed moraalsed printsiibid. Süütud inimest ei tohi tahtlikult tappa, kas sa nõustud või nõustud? No vaat, ma ei nõustu sellega, et... Ei, kas sa nõustud või nõustud? Ei, ma ei nõustu sellega, et loode on veel inimene. No selles mõttes, et alati on olnud sellised inimesi, kes kuulutavad teatud inimgruppi mitte inimesteks, eks ole. Aga see on teaduslik fakt, et tegemist on inimesega. Sa võtta lahti ükskõik, milline entsüklopeediline teos anatoomia vallas või embrioloogia vallas. Ja kõik ütlevad, et tegemist on inimesega. Selle üle juba ammu ei ole mitte mingisest vaidest. Vaata ultraheli pilt, oled sa käinud oma lastega ultrahelis. See on näed. See on näed, mis sulle vastu vaatab. Kes see on siis? No kes see on siis, kui see inimene ei ole? See on inimene. Ta on loode. Võtame, tema jaoks on eraldi inimene. Aga see ongi see sama asja, mis ütlesid, et me ei tohi nimetada teatud gruppi prussakateks, eks ole. See on dehumaniseeriv keel. Ja samamoodi me ei saa vältida nende inimeste inimsus sellega, et me nimetame nad ümber milleski muuks. Ei, aga loode, see on ju korrektne väljend või ole või? No sama hästi, ma võiksin, et ta pole inimene, ta on juut, eks ole. Inimene. Ei, ma küsin, et kas see arenev organism on... Kas loode on täiesti vale sõna või on solvav või... Ta on vale siis, kui sa ütled, et ta ei ole inimene, ta on loode. Loode on lihtsalt viide inimesele inimese loode, teatud inimese loode. Aga mina olen inimene, sina oled inimene. Sa ei ole inimese loode, ma ei ole inimese loode. No, no mina ei ole ka vanur erinevalt sinust, eks ole, aga see ei tähenda, et sa ei ole inimene. Saad aru, mida mõelda tahan. Printsiip on oluline. Mida ma tunnen algusesse tagasi. Oluline on see, et me ei tembeldaks teatud seisukohtis sigaduseks, vaid et me püüaksime reaalselt mõista. Sa püüaks mõista Martini positsiooni. Sa ei püüa üldse. Ei, aga proovi mind mõista. Ma võin väga hästi mõista, ma võin suga arutada nende teemadel. Aga ma ei hakka sinu positsiooni tembeldama sigaduseks. Minu, mitte a priori. Siin ei ole mingit a priori. Sa ei ole ju Martiniga rääkinud, kui tema... Ei, no ma ju kuulen, mida ta räägi, mis a priori see on. See on toimunud sündmus. Seda ma ei eita, et sa kuuled, aga sa ei ürita mõista. Selles on probleem. Hästi, kui üritame... See on mulle vastu võetamatu. Hästi. Sest ma ei aru saanud. Ei. Hästi, üritame siis mõista seda. Sa rääkisid, et Martin seisab nende põhimõtte eest, see retoorika võib olla selline nagu ta on, aga sa kinnitad meile, et sa tegelikult ka reaalselt nagu muretseb nende asjade pärast. Ometi nende koalitsiooni läbirääkimistelt me kuuleme juba seda, kuidas abortide riiklik rahastamine, nagu sa väljendasid, seda meem siin, see on umbes veel laual, aga ega see tundub, et ega seda vist ei tule. Ja tegelikult on nii kõikide muude EKRE suurte lubadustega ka. Me ei ole
siia maani kuulnud mitte ühtegi signaali sellest, et toimuks Rail Baltic osas mingisugune selge kokkulepe. Me ei ole kuulnud seda, milline võiks olla kooseluseaduse edasine saatus. Me kuuleme ainult seda, kuidas käib mingisugune tohutu arendamine, parandamine, käib mingisugune mesindusest vist seal midagi umbes räägiti ja midagi räägiti seal natukene IT-maailmest ja üldiselt on vaja kogu fiskaalselt kõike analüüsida. Kuidas sa hindad neid praeguse läbirääkimiste käike? Kas sa ei taju seda hirmu, nagu ütlevad analüütikud ja ekrelendest programmilistest seisukohtadest, mida sa siin rääkis ja mida nad nii kirglikult esindavad sinna sellesse koalitsioonileppest tegelikult jõua mitte midagi? No ma kardan, et sellisel juhul nad lihtsalt mängivad ennast täielikult maha ja ma ei usu, et nad seda tahavad teha. Ütle mulle varu, kus see piir on, kus nad sinu jaoks ennast maha mängivad. Ütle, pane oma nende tõdemine, et punased jooned mängivad. Kus on see koht, kus nad ennast on täielikult maha mänginud? Peeter, kus on kõik hästi? Ei. Mul on viivisega tuli see, et vanur tuli meil. Eks kõige elu saab üks korda läbi. Räägime nendest. Mis peab ekraga juhtuma? Missugune see koalitsiooni lõpeb välja nägema, et sina võiksid öelda, et ennast täielikult? No ilmselge on see, et nad ei saa võtta vastupidiseid positsioone nendes küsimustes, mille osas nad on eelnevalt teinud väga suuri sõnu ja väljendanud väga tugevaid seisukohti. Aga on juba võtnud selle abordi küsimuses näiteks. See abordi ja riiklik rahastamine ei ole nende jaoks kunagi keskne küsimus olnud. Mis need kesksed on? Kui nad ütlevad, et kooseluseadust ei tühistata, kas nad on siis maha mänginud ennast? No minu silmis kindlasti, ma arvan, väga paljude teiste inimeste silmis ka. Hästi, Rail Baltic. Samamoodi. On su mõni veel asi, mille puhul võib väita, et sinad ennast kindlasti maha mängida? No mis on kolmas selline suur vaidlusteema, mis on ühiskonnas on olnud immigratsioonipoliitikas. Kui nad ütleme, et hea küll, et me oleme nõus loovutame Euroopa Liidule immigratsioonipoliitikas meile dikteerimise, mingite kvootide dikteerimise näiteks, siis noh kindlasti oleks nad ennast ka totaalselt maha mõinud. Ja ma tegelikult arvan, et nad on täielikult teadlikud nendest punastest joontest, et nad teavad, et nad ei saa nendest üle minna, sellepärast, et vastasel juhul kollapseerub kogu partei autoriteet ja nad on mänginud maha kõik, mis nad on 4 aasta jooksul üles ehitanud. Nii et ma ei usu, et nad seda tegelikult teevad, aga aeg näitab, lähinädalad näitavad, meil ei ole mõtet tegelikult spekuleerida sellele. Lähinädalad näitavad seda tõepoolest, aga samal ajal moodustatakse igasuguseid kogukondi, inimesed jätkuvalt kogunevad barrikaadidele, planeeritakse üritusi küll ühe toetuseks, küll teise toetuseks on tekkimas erinevad internetikommuunid. Peeter, EKRE vastasust on juba jõutud ka süüdistada selles, et tegemist on tegelikult, siis selle koalitsiooni moodustamise vastasust on tegelikult juba jõutud ka süüdistada selles, et tegemist on nii-öelda, et need inimesed on Reformierakonna mängukannid. Ja mõnes mõttes on see ju õige, sest et igasugune selle sündiva koalitsiooni vastasus on tõepoolest ju vesi Kaja Kallase veskile. Kas seda hirmu ei ole, et juhtub nagu omal ajal Toomas Hendrik Ilvesega juhtus, kultuuri avalikus viskus tema presidendikandidatuuri kaitsele ainult selleks, et jumala pärast Arnold Rüütlist lisaks presidenti, aga siis tuli kohutav pettumus, keegi ei olnud lõpuks temaga rahul. Äkki läheb seekord samamoodi, et EKRE suudetakse küll valitsusest eemale hoida ja Reformierakond saab rahulikult Eesti tühjaks varastamisega edasi tegeleda. Ma kuulen seda, ma tahaksin konkreetseid fakte, konkreetseid inimesi, kes on varastanud ja kes on mida valetanud, konkreetselt, aga mitte sellist üldist jura. Ma olen suga nõus, aga see on valijate... See on ka üks... Valijad näevad seda niimoodi, oled sõnus, ehk valijad väga paljus näevad seda reformielakondliku ja nii tõelda selliseid võimuliite kui inimesi, kes on tegelenud Eesti riigi varastamisega. Ka muide paljud need erakonnad ja nende erakonnad liikmed, kes on reformielakonna olnud koalitsioonis. Minu küsimuse mõte on teine. Kas ei või juhtuda, et tuleb järjekorda pettumus? Ei, no pettumus tuleb nagu nii. Inimene ei ole... kunagi rahul ja millega ta algul on rahul, see sellest tüdineb ja Eestis ei ole olnud sellist aega, ütleme peale iseseisumise taastamist, kui on oldud kõigiga täiesti rahul, no tagant järgi, ütleme isegi Lennart Meriga ei oldud ju rahul, mida aega, aga tagant järel on noh nähtud mingisugused veel mingid positiivsed punkt, aga kokkuvõttes ega see algus kõrgem reiting, see langeb igal juhul, no, sõltumata sellest ka EKRE-l rangeb ja või Keskerakonnal ja saab Reformierakond on täpselt samamoodi, no, tuleb oh jumal tänatud reform ikka teeb selle koalitsiooni ja läheb aega mööda jällegi langeb, nii et see on asjad täiesti normaalne käik. Ei ole kunagi mingisugust alternatiiv on pakutud kogu aeg, küll on olnud see Vabaerakond, küll on olnud Res Publica tulnud, algul on Ura on sinna taha koondatud, pärast on pettutud, kus see Vabaerakond on,
tore idee, kõik on tore, et saaks rohkem otsustada. No kõik idee on ju tore. Hästi Peeter. Hästi Peeter, ma tõstan veel lauale, nagu tänapäeval öeldakse, veel ühe teema. Peeter, kultuurialalikus on mures, et Jüri Ratas annab EKRE-le kultuuriministeeriumi. Ja see koalitsioonileping võib olla ükskõik kui üldsõnaline, edendame, parendame, teeme kultuuri vahvamaks, kättesaadavamaks, bla bla bla, aga fakt on see, et kultuuriministeriumi tegelikult päris kõvasti jõudu ja võimu, et asju suunata ja asju teha. Ja kultuuriinimesed, kultuuriavalikus need inimesed, kellega mina olen rääkinud, on mures, et kui EKRE saab kultuuriministeeriumi, siis hakkavad nad nii-öelda rahadega kägistama neid kunstnike, neid kirjanike, kes ei ole neile ideoloogiliselt sobivad. Kas selline asi on 21. sajandi Eestis sinu meelest võimalik? Ma arvan, kõik on võimalik. Kõik on võimalik. Aga ega noh, siis kaldu võib-olla teisele poolega. Praegult on noh, vähem ikkagi ju, noh, sama ju. Et ikkagi palju neid nii läbi lõhki objektiivseid inimesi on, kes on ministri kohal ja teevad tõesti objektiivsed otsused. Need on väga vähe. Kes on suuteliselt. Ikka hakkab mängima oma maitsemeel, oma, kes on rohkem tuttavad, kuhu poole süda tuksub, kellele meeldib, ütleme, kultuuris rohkem teater, kellele meeldib rohkem... Aga just see on ideoloogiline piir, et vaata, inimesed on meid kritiseerinud, sa mäleda kuskil sirmis avaldanud mingit pilti... Seda võib nimetada ideoloogiliseks, kellel on rohkem seda ideoloogiat, kellel on vähem. Aga see poolehoid millegi, noh, ütleme, ükskõik mis vahenditega varjatult maasurumine, see on ju, noh, kogu aeg. Hästi. Paro, sina oled sotsiaalmeedias avaldanud lootust, et kultuuriministeerium läheks EKRE kätte. Mis on esimesed nüüd paar-kolm suuremat asja, mida EKRE-lasest kultuuriminister sinu meelest peaks kohe väga teistmoodi tegema? No, see minu poolt oli selline sõbralik provokatsioon, sellepärast ma tean, et see on vasakpoolsede suurim hirm, eks ole, et kui siis küll alles hakkavad asjad juhtuma. Ma ei arva, et väga palju hakkab juhtuma. See on ühel poolt ju loomulik, et kes iganes pääseb valitsusse ja saab enda kontrolli alla mingisuguse ministeeriumi, hakkab ka kasutama seda positsiooni selleks, et edendada neid ideaali, mis tema arvates on olulised, eks. Ja ma arvan, et EKRE puhul nüüd on põhiseaduse alusväärtus, et tagada Eesti riigi ülesanne, tagada Eesti rahvuse, keele ja kultuuri püsimine läbi aegade. Ju siis sellele tõesti pannakse rõhku. Aga kui me vaatame tagasi natukene, kuidas neis kultuuriministeerium on siiamaani tegutsenud. Siis kui me võtame, et selle Eestis on kaks riikliku kultuurilehte, põhimõtteliselt, no nimetage meid, kuidas tahes on sihtasutus, aga no riikliku rahastus, eks see on Sirp ja Müürileht. See ju nõustub minuga, et mõlemad on selgelt vasakpoolsed. On ju? On. See ei ole üldse mingisugune küsimus. Aga see probleem... Ehk teisisõnu, pikka aega on tegelikult sotsis kultuuriministri juhtimisel olnud selline olukord, et meie riiklikult kultuurilehed on selgelt vasakpoolse suunitlusega. Ja minu küsimus, miks see võiks teha nüüd nii, et kui tuleb EKRE, ja võtab kultuuriministeerium enda kontrolli jälle, nii, poisid, nüüd on riiklikud kultuurilehed selgelt parempoolse suunitlusega. Aga mõlemad võiks jätta siis, et üks, ei, mitte, no, mitte nimelised, vaid ütleme, üks on parempoolne, teine on vasakpoolne. Hästi, sõbrad, igal me kohe kutsume lavale ansambli, mille EKRE-lasest kultuuriminister keelab esimese asjana oma käskirjaga, kõige keelab nende tegutsemise. Faro Vooglaid, Peeter Oja, suur tänu teile saatesse tulemast, aitäh teile.